seda ütles, aga nii. Nüüd siin Narvas tundub, et kõik on valmis, avavile on kõlanud ja Narva Trans pani palli mängu. Vaatame üle ka siis võistkondade koosseisu. Pongo ja vasakpoolne, parempoolne Robi Saarma ja keskmine mees Bubakar Tambetu siin Saarma palliga kastis ka, riputab selle taaposti ja sealt tuleb lööki, ongi esimene värav. Siim Luts juba teisel minutil viib Paide linnameeskonna juhtima ja oi-oi, kui oluline värav see Paidel oli. Kiire värav siit varakult kätte saada ja Siim Luts selle värav autoriks on. Ei olnud palju Paidel vaja, et esimene värav ära lüüa ja Siim Lutsule selle hooajal see Premium liigas viiendaks väravaks, ehk et tõuseb klubi siseses pingereas Metsiini Komisega, kes on juba ammu klubist lahkunud jagama esikohta. Edasi Age Pongile, nüüd Age Pongi ise võtab mitme mänge vahe palli ette ja tuleb ka padal pall värava ette ja Tambe tuulub 7. minutil 2-0. Kiirelt käivad Paidel need asjad ja Tambe tuu natuke tantsu ka ja kui on põhjust, siis miks mitte. Tambe Tuule samuti hooaja viies värav Premium liigas ja ei ole meil 7 minutitki mängitud, kui Paide on juba 2-0 ees. Ja sisuliselt kõik, mida siin Paide on proovinud, kõik on õnnestunud. Ja oi-oi, kui suur pinge langus ikkagi see on, kui siit juba varakult selline, mida Saarma sellest olukorrast välja võlub, tuleb sinna päris heasse tsooni. Aga siin Transi standard olukord, see mängitakse kavalalt lahti. Poljakovi senderdus, sealt tuleb ka Koskori löök. Võimult päris hea pall lähebki paremale äärele Prolovile, kus on palju ruumi ka. Prolovilt senderdus, sealt tuleb veel üks löök ja kas on pall väravas? Paide mängijad iga. Laajavilt. Koskor suunab edasi ja nüüd on võimalus lüüa ja sealt tuleb Jaju tõrje. Teha pall vasakule äärele, seal on Nikolaev. On ta Luts vastas. Nüüd Luts peab palli Maksimkinile ala peale ja Koskor on seal aktsioonis. Uuesti nüüd Vile kõlab. Suarez hoopis lööb, aga lööb müüri. Seal on penalti Transile. Transile penalti ja kollane kaart läheb ka siit kellelegi. Ei siiski mitte. Üprus võttis kollase kaardi välja, aga pani selle taskusse tagasi ja nüüd näitab, et käega mängu eest penalti. Ja Frolov vaidleb, Üprus kuulab, mida Tallinnast talle. Võib siin juba päris põneva pöörde võtta. Igatahes Koskor versus Chachu. Ja Koskor lööb ja oi kui kindlalt, enese kindlalt. Kaval sükke pehme tõste keskele. No Panenka penalti võib selle kohta öelda ja oi kui enese kindel Koskor on. Pall kiiresti võrgust välja ka keskpunkti ja Trans sai ühe tagasi. No kas see võib tuua meile põneva mängu lõppu? Mošnikovilt terav pall värava peale, seal on pall on väravas ja saab Paide ikkagi 3-1 kätte ja Siim Luts lööb oma mängu teise ja Paide kolmanda 78. minutil ja nüüd, kas nüüd saab Paide kergemalt hingata? Kiire vastus tuli sellele Narva penaltile ja siin Frolov ka süstib meestesse usku juurde, et avai, et enam seda eduseisu käest ei anna või noh, õigemini ei olegi antud, aga Paide taastab kahe väravilise edu. Võibolla kitsaks jääb, aga suutis palli Nikolaevile anda ja nüüd tuleb kaugelt lööki, oi, Maksimkine. Sulu seis nüüd, luhakas tegutsemine. Aga sellega on see kohtumine lõppenud ka, Paide linnameeskond saab Transi üle 3-1 võidu. Kaks väravat lõi Siim Luts, ühe lisas Bubakar Tambetu ja Transi ainsa värava lõi Tristan Koskor penaltist. Ja nüüd iga parim väravat.